Baykuşlar kafalarını her yöne 135 derece çevirebilir ve toplamda 270 derecelik bir görüş açısı yakalarlar. Islık ve gıcırtı benzeri sesler çıkarmalarının amacı, kendilerinden üstün yırtıcıları korkutmaktır. Dürbün görevi gören gözleri sayesinde baykuşlar, çok uzak mesafeleri çok net bir şekilde görebilir. Avı birkaç parçaya ayırarak yutarlar. Etler sindirildikten sonra kürk ve kemik gibi parçalar, baykuş tarafından geri kusulur. Bir baykuş uçarken neredeyse hiç ses çıkarmaz. Özel tüyleri havada oluşan türbülansı, küçük akımlar halinde dağıtır.